Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru ba Panggau Pengingat channel ke pagi tu. Au tumu datai ngenatai ke cherita ngagai kita pagi tu. Enggai ke tengah hari legi engka nadai entu mayuh peluang. Tang enti bisi anang irau kita. Aku tetap datai becherita kita tauka merindang kita ngena cherita ke udah disediaka aku. Ba dua iti channel ku tu. Munyi ku aku, enti nadai utai nanggul, aku endang sigi tetap datai. Nyadi kemari peninga bisi penanggul ba channel aku ke besai nyin, channel Dian Linang Channel. Aa nya kebuah aku enda datai becherita sekali. Nyadi channel siti tu nadai utai nanggul tu kemari deh. Tang aku meda siti nyin ke bisi penanggul ketu ke aku ke tu. Takut ke nyangkit kitu lagi. Nyadi. Sehari tu peda aku nyin tadi kira ulih di upload aku diatu benung upload diatu. Nyadi aku terus mansang ngagai channel siti tu becherita kita. Nyadi peninga munyi ku aku ngelama tu ngagai kita aku tetap datai merindang ngambika bisi ke dinga kita. Nyadi penatai aku ba Panggau Pengingat channel ke sekali tu. Ka nampung ke kita cherita aki kitai Panggau iya ke ditulung Antu Gayu ba tusun ke 14. Nyadi cherita Panggau tu enda panjai peninga. Nyadi enda nemu tu enda sampai 20 enda datai 20 tu pelaba aku tusun tu. Empai aku nemu laban tu kira uhh bup Panggau tu mipih ke tu. Baru berapa iti ja te delakal-lakal orang beketo nyadi nat pamai beketo temu aku berapa hari berapa hari aku agi nusi iya. Iya sigi abis. Nyadi tusun ke 13 nyin kemari kitai sama bela ninga cherita Panggau deleka ka aku nangka bala ke ari. Rumah majit begulai enggau orang ke ari lipat ngenatai kediri ngagai menua sida Panggau minta tulung Panggau ngelaban munsuh ke balat enda bekachau ke menua sida iya. Nyadi kenu ku cherita munsuh ke ngachau sida iya nya temu sida menua tang sida iya enda berani. Ngelaban munsuh kiya laban nemu munsuh menua nya endang sigi amat kering. Orang tu endang sigi amat kering tegal orang tu. Tu rangkal iya pan ka besai-besai agi ari kitai ke anti kitai ke ukai orang ke tulung antu deh. Orang ke sigi bebatu empu meh ku aku. Ka bebesai agi ka tetakut kitai meda rangkal orang tu anti sama ngayung tubuh murus. Laban sida tu. Pendiau tubuh orang tu deh laban ke teleba agi. Orang tu endang sigi orang ke sebelah tanah deh. Amat tebebingkul isi orang tu betih iya baka buah temedak takut deh meda iya. Disipak iya deh dipelaba ka aku enti kena sigi nadai entu merengu enda sigi lalu rebah lalu luput deh enti kena sangkut kaki orang tu. Besai kering orang tu bansa orang tu. Tang sayau sida tu bemunsuh enggau. Bala sida ke ari lipat maya nya, nya orang ke kachau sida iya. Kenu ku cherita. Nyadi peninga ngambika kitai nyamai agi ninga cherita ke bukai ke ka dikenatai aku ila. Nyadi enti ulih aku ngagai bala ke meri cherita aku enda ngasuh sida nyebut nama menua beketu. Laban ti disebut nama menua tauka bansa munsuh ke enggau sida belaban nya ngasuh kitai enda nyamai enggau pangan diri. Anang meh laban kitai diatu nyu deh besemak amat agi nyu begulai makai kitai. Nyu bediri menyadi meh laban ne bela udah pulai ngagai siti tempat lebih agi baka anak kitai ke besekula. Nyadi enti ulih enda ibuh sebut bansa enggau nama menua neh deh kelaung ke kitai. Tang nama menua raja berani nya tau disebut. Dini ne menua ari ni asal iya enggau sapa nama iya endang sigi patut laban enti disebut kitai nama orang nya jarang orang enda nemu tang anang nyebut nama munsuh. Uhh nya utai ke dipinta ke aku ngagai bala kita ke ka meri aku cherita deh. Uhh sema aku diberi kita cherita aku empai madah kita nyadi enti aku enda nyebut. Nama menua tauka nama munsuh enggau sida belaban. Arap ke kita nemu-nemu anang pedih ati anang anu aku anang anang ngai meri aku cherita agi laban aku nangi ku utai ke bekenya ngai ke nyadi au. Nyadi kena kitai nyaga ati sepiak-sepiak. Nya utai ku aku tu bebasa meh nya kena kitai bebasa ke orang ukai kitai ngelalai ke sida iya. Pia nya. Nyadi peninga pulai ngagai cherita tu baru kenu ku cherita bala munsuh ke bekachau ke. Orang ke ba lipat nya tadi, orang ke ba lipat endang selalu amat rabut meh ku kitai. Nama rabut tu selalu nyau, selalu nadai orang. Selalu mati-mati enda temu ne. Enti giga temu betubuh lagi nyau bukang aja. Pala nadai. Reti nya endang sigi amat mati laban munsuh. Tang ke sekali tu kenu ku cherita, sida tu udah bebaik ke panggau begiga ku nya tadi. Pama ga panggau tu. Nemu sida tu panggau tu ka telih deh meda nya. Udah bedapat dua kali udah mati. Sekali da peluang panggau tang sida bukai dini bisi nemu. Panggau nya bisi peluang sekali da nadai. Semina apai enggau indai panggau enggau panggau empu nya kini ke nemu iya ulih mati datai tiga kali. Nya nama indai panggau tu enggau sida serumah ke bukai lalu enggau enggau sida iya ngagai menua lipat kin. Nyadi kenu ko cherita orang ke ari rumah majid nya tadi pan mayuh enggau kin. Nyadi datai sida ba lipat nibuh sebut neh ka enda nyebut nama menua laban nyudah tulih dia. Kenu ko cherita dia sida iya tadi lalu endang baka selama nerima penatai panggau nya baka ke nerima antu, baka ke nerima orang panggau. Baka ke nerima orang ke nulung sida iya ukai ukai mensia deh nyau disambut ngena piring nya kenu ku cherita panggau nya tadi. Enti nitih ka nih ibuh sambut enggau piring meh laban nya ke mensia baka kitai tu tang sida tu basa enggau ati sida chukup gaga meda panggau nya. Udah ulih bai sida kia. Lebih agi sida tu udah nemu rita panggau nya ke mati lebuh maya ke ngayau din tang tau pulai idup baru maya sida begunaka nya. Eh nasib nya pia deh ko. Nyadi nama deh sida iya miring kenu ko cherita tak lain piring tet tikau tet tabul ngagai panggau. Rendai pia meh maya ke nabul ngangau kitai tet tuju ngagai panggau. Nyadi selama tu enti orang nabul ke nya tabul ke mua ke belakang kin. Tang orang tu enda, laban orang ke nulung udah ba mata sida iya dia. Nya, reti tu sida tu ukai ngangauka Keling Bunga Nuyang Laja Bunga Jawa tu. Endang sigi nuju panggau pedara sida tu pia deh ko. Angka sida ngira orang Keling Bunga Nuyang Laja Bunga Jawa nadai deh peda sida datai deh. Nyadi tu orang ke nulung sida deh peda sida. Angka nya nya ke deh tikau ke kia ke utai nya ko jaku. Nya nama deh udah utai nya dipiring chukup meh maya sida belelak datai dia iya ukai nya lalu nurun deh datai ba menua nya enda lalu nurun sida tu. Kebuah enda lalu nurun pama diri bejalai ngagai sida panggau enta deh ngiga panggau ukai semak menua nya. Nyadi kenu ku cherita sida iya belelak udah chukup maya kenu ko nya baru sida iya berengkah begiga ka. Kini ke tunga menua munsuh nya tadi. Kenu ku cherita, nyadi sida iya ke begiga ke menua munsuh tu, tu amat kena sida tu terubah iya bedarat kenu ku. Bedarat sida iya enda nemu pengelama sida tu bedarat datai sida iya ba. Menua Sengkabang nya baru sida iya merau. Nyadi pengelama sida iya merau nadai dipadah ditu tang sida iya datai ba Sengkabang, dini Sengkabang? Sida iya merau ari Sengkabang. Pama bedarat ari lipat bedarat. Nah. Aku enda nemu laban tu nitih ke utai padah ba tu. Anang anu aku kita enti menua tu salah sebut au. Laban ka ku enda neh anyi nyebut menua menua bedarat ari nyin datai besegabang sida merau. Nyadi sida iya pan bisi ngemai orang dia kenu ko bisi nama menua nya. Nyadi ngemai orang dia enggau sida iya begiga ke munsuh nya tadi. Merau kenu ku cherita pan sida iya nyangkai ke perau udah berapa lama sida ke merau dia sida bedarat baru. Pama menua tu, jauh menua tu. Uji enda ibuh balas ke utai ke baka nya. Utai ke jauh nya nunik diri. Ne pia ku kita. Tang orang kelia laban ati orang ukai baka kitai tu. Jauh pan pama ati udah ka munuh orang nya, udah enggai meda orang nya degagai meh. Semak pan enti orang nya iya sigi enda ka munuh, enda ka bebalas nadai utik enggau iya pan sida iya enda ngachau. Nya ga. Orang kelia tu deh ukai semua nyekat gagai magang pia ko. Nyadi kenu ko cherita nyau lama kelama sida tu bejalai. Sida iya selalu enda tetemu ke dampa dampa nama ko kitai udah endur ngaga endur diau enda lama udah nya pindah udah nya tinggal ke endur nya. Nyadi bisi endur nya ditinggal kena dererak nya tadi baka rumah ke sengapa-sengapa gaga ko endur orang diau nya. Utai nya enda dererak sida iya tang orang nya pindah ari endur nya. Sida iya selalu enda tetemu ke utai ke bansa nya sekumbang sida ke bedarat tu bejalai ngagai menua munsuh. Kenu ku cherita. Nyadi kati kita nyebut nya dampa ukai dampa enti dampa tu rumah. Langkau arau jaku kitai maya hari tu langkau arau menya neh. Tang nya utai kenu re diau laban mayuh enda jaku kitai Iban enti iya libun nya langkau nungkah padi nyadi enti iya dampa tu rumah kitai tauka kati ku nyebut agi mayuh macham tu enda ku nemu. Ngumbai nya langkau arau langkau pemansuh enti langkau pemansuh kitai ka mansang ngayau ngaga langkau pemansuh udah nya kitai ngayau. Nyadi pulai kitai tinggal ke nya anya langkau pemansuh nyadi tu enda ke nemu. Enti kita ke nemu ila kita madah ke aku nama kitai nyebut rumah ku nya. Gaga deh rumah ditu nyadi enda lama deh diau dia deh. Pindah deh tang rumah nya enda ukai rumah amat nya ukai rumah ke besai tinggal ke deh. Enda dererek deh deh mindah. Aaa baka nya ko utai ke endur sida tu betemu. Mayuh utai ke baka nya endur sida tu betemu kenu enggau sida betemu. Tang lalu nadai-nadai meda orang ba nya. Nyadi lama kelama sida tu bejalai utai ke baka nya betemu sida iya. Nyu pisit enggau udah nya. Baru meh nyu bisi baru. Nyadi penyauh utai nya baka iya pejalai setengah hari deh. Bisi deh betemu ke siti endur utai ke langkau ke mesa nya endur diau. Kira bejalai baru deh meh kelemai kadang-kadang bisi deh betemu ke siti da. Tang nadai orang diau. Tang ke kepuas sida iya bejalai, sida iya nyu tetemu ke siti langkau ke baka nya ke baru amat. Baru nya baru udah tinggal ke orang kenu ko. Nyadi sida tu ngasaika diri bejalai setengah hari lalu betemu enggau siti. Enti iya tengah hari betemu enggau siti kadang lemai betemu enggau siti da. Nyadi ke diatu laban sida iya udah meda siti tu baru amat tang da pelaba sida iya enda jauh ari tu tentu bisi sida nya dia laban tu baru udah tinggal. Pia deh ko bala sida nya tadi bala sida ke ari iya ke ngangau ke panggau nya tadi kenu ku cherita. Nyadi sida iya lalu mupuk bejalai belubah-lubah. Nyadi nyau lama kelama sida iya bejalai dia sida iya bisi tepeda ke ai ke ba sungai ke dulu sida iya nya tak bisi keruh. Kenu ko cherita keruh nya tak datai ari ulu manyut sida ga ari ili. Nyadi sida iya lalu belubah madah ngagai panggau tu tentu bisi tu ba ulu sungai tu peda ai tu keruh. Pia deh ko kadang anak dulu nya rumah baru nya tu. Pia deh ko sida iya. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita Panggau lalu nyubuk. Orang ke enggau Panggau tu nyubuk iya nya orang ke ari rumah Majid nya tadi endang sigi sida tuai rumah nya empu. Nyadi akau ke enggau sida tu nyubuk. Nyadi pia mega orang ke ari lipat nya tadi kenu ko cherita ke minta tulung panggau nya tadi tuai rumah sida iya pan enggau nyubuk mega. Nyadi maya nya tuai rumah nya ke enggau nyubuk laban akam tuai rumah majid enggau tuai rumah bunsu orang ke ari lipat nya enggau nyubuk ai ke keruh nya tadi. Nyadi bala ke bukai ngenudi kediri sida sida empat iya nyubok kin. Tang Panggau semampai dulu belama laban Panggau tu kira sida lanchat agi meh. Nyadi sida nya lanchat meh nya tang sida ke udah ngarap ke Panggau ari nya Panggau ke semampai dulu dasuh sida iya. Nyadi lama kelama kenu ko cherita ai ke keruh nya nyu makin balat sebalat dipeda. Nyadi subuk subuk sida belama sekali meh Panggau laban ke dulu alu ngetan ke jari kati ke bekenyau ke jari nagang deh ngasuh sida iya ngetu meh nya reti iya ngena tanda nya. Nyadi kita enti enda ba video tu enda kita meda bekeni tanda orang ngasuh ngetu baka kita ke nimbak enti deh bisi meda babi au pia ke jari deh nemu deh ngasuh ngetu. Nyadi bala sida tiga nya lalu ngetu ngenap kediri. Panggau lalu nyubuk. Kenu ku cherita. Nyadi Panggau tu enda madah ke nama-nama utai nya, nemu nya babi, nemu nya orang, pia deh ko nya. Tang semina Panggau ngasuh sida ngetu. Panggau lalu mupuk nyubuk utai nya tadi. Nyadi bejalai Panggau lubah-lubah kenu ku cherita. Iya mepangau tu nyau udah semak enggau utai nya meh nya. Sida ke belakang enda dai menemu ke semak enda semak. Sida ke enda meda dia meh sida iya meda pangau tu nikau nikam ke sangkuh iya tadi kenu ku cherita. Sekali sekali meh sida iya ninga lebuh maya sangkuh pangau nya keterengkah ba utai ke tikam din. Dia meh sida ninga utai tak nyerauh madah kediri mati. Ha? Nyadi ninga utai nya tak nyerauh madah kediri mati, sida lalu angkat magang belanda ngagai Panggau kin. Panggau pun udeng kechit ari endur ke nikau ke sangkuh enta dek. Iya lalu nyintak ilang iya, iya lalu mepat siko ke benung tungging-tungging ngaus ke pemansai indu. Nyadi siko nya tadi laki angkat dua iko laki bini nya kini. Kenu ko cherita. Siko nya benung ngaus ke pemansai iya nyadi ninga laki nya tai nyerauh madah kediri mati tadi. Angkat enda entu sempat endur iya nya ngeleka tauka ngerari kediri ngeleka ke pemansai angkat enda sempat nya panggau nya udah terengkah dia. Nyadi udah dipumpung panggau dipala dipantap panggau dipego. Kenu ko cherita nyadi mati dua iko nya. Dua iko melaki bini nya. Nyadi siko entara semina ulih nyerauh madah diri mati aja ngagai bini iya. Angka ngasuh bini iya rari kini nya. Tang kati ku enggau, bini iya enda sempat rari nyadi seduai sama mati dia. Kenu ku cherita ne. Uji enti panggau enda jugau tadi. Anang munuh iya siko nya, iya kino nya. Enti nya ulih tangkap, tangkap bai ngiga dini rumah menua sida ngambi kitai nemu enda kitai kakang ati nyubuk deh enti udah temu tang nya udah mati. Kati ku enggau nyadi ngandal kerimpu begiga ke nya ngiga bekau kini ke tu penatai hari ni penatai dua iko tadi. Nya kenu ku cherita dua iko nya udah rebah dia udah mati nyadi sida iya alu mupuk bejimat. Berengkah ari endur nya laban kenu ko Panggau enti udah bisi orang penemu ditemu kitai nyu mansai begiga ke utai sebelah tanah baka nya reti nya rumah orang nadai jauh ari endur tu. Pia deh ko Panggau madah ke sida iya. Nyadi sida iya amat bejalai belubah-lubah. Nyo nama deh sekali tu sida tu tadi lalu mupuk. Bejalai kenu ku cherita ngiga ari ni penatai dua iku melaki bini ke mansai enta. Nyadi nyau lama kelama dua iku tu ke bukai dua iku tu bala sida panggau nya ke bejalai tadi dia meh sida iya tepeda ke bekau orang nya majak mayuh. Reti nya enda entu jauh ari nya meh. Rumah orang tu pia deh ko nya. Nyadi sida tu angka salah menua tu. Ko jaku ka ngiga orang ke balat nang ngayau sida kiya suba enti nitih ka endang sigi chaling nya ka digiga sida tu. Nya orang ke selalu ngayau sida kiya deh. Kenu ko cherita. Tang meh sida tu nyau tembus ngagai rembus bukai tembus tu. Rembus ngagai rumah panjai orang. Nyadi sida bisi tepeda ka rumah panjai orang nya. Nyadi orang ke mansai nya tadi kenu ku cherita orang ke ngempu ari rumah panjai nya tadi bisi mansai. Nyadi maya nya sida iya tepeda ke rumah panjai nya nyadi sida iya nganti hari ke betul udah temu rumah nya panjai rumah nya. Nadai kira dabas, enda ibuh dabas pengerapit rumah tang nganti maya ke chukup aja laban sida enggai masau diri ngabas pengerapit rumah laban temu sida rumah nya panjai. Dabas legi pan sigi nya medalah ke. Enda dabas sigi nya meh dikira sida iya nya meh rumah orang ke selalu ngachau sida deh panjai rumah nya. Nya kebuah berani ngachau kitai pia deh ko laban rumah sida nya panjai pia. Nyadi sida tu salah. Salah rumah tu ukai sida chaling nya. Nyadi kenu ku cherita sida iya lalu nganti hari ke malam maya nya. Nyadi deleka ke kitai sida tu ke nganti hari ke chukup endur sida ka ngalah ke rumah nya. Nyadi diatu kitai nyau. Ngenang bala sida Chaling ke selalu pindah kin kitu kin kitu tadi. Nyadi langkau ke dipeda sida iya enggau betemu iya ke baru ke lama pemanyai jalai nya sida ke ngiga ke tadi nya endang sigi langkau gaga sida Chaling. Nyadi laban sida Chaling tu ke nya meh sigi selalu mindah ngempu kin kitu tak enda mukai mukai sida iya pan bisi bejalai kira enda jauh ari rumah sida. Ke rumah panjai orang ke mansai tadi deh. Kia ke tunga sida tu. Nah. Bela pindah kia. Nyadi kenu ku cherita rumah ke endur dituju sida tu ukai ukai rumah lebai ke nya. Nyadi rumah lebai tu siti uhh siti menua tu. Nyadi sida chaling tu ke pindah laban ke selalu kin kitu kin kitu nya terengkah ba. Rumah orang ke panjai tu tadi nya ke puas mindah kin kitu meh nya. Tu ukai kaban laban enti sida tu mindah sida ke selalu bebai ke orang rumah lebai deh. Nyadi sekali tu sida nyu kira baka benasib sida chaling tu nyu tetemu ke rumah siti ke panjai agi ke nya bala sida iya empu kenu ko. Nyadi kenu ko cherita rumah ke panjai nya tadi rumah uba, uba nama tu rumah dia. Nyadi ba rumah uba tu kenu ko utai ke ditusi bala sida majik tu suba deh udah sida ke ngalah ke nya sida iya bisi tetemu ke orang laban iya kena mati iya ke bisi tangkap sida iya tetemu ke bisi jarup ian ubing au sida nya tu. Nyadi sida nya meh orang ke temu sida iya ba rumah uba suba. Nyadi nya ditangkap sida iya nya suba. Nyu nyu Iban cherita kitai tu nyu datai dia lo deh. Nyadi kenu ku cherita maya nya bala sida Chaling tu tadi bisi bejalai nuju rumah uba nya. Nya laban mak orang selalu pindah. Nya ukai ukai bejalai ngayau sida tu. Endang sigi baka orang tu selalu pindah kin kitu kin kitu nya. Nyadi maya sida ke pindah nya laban nya ke ukai ngayau nadai ngemai orang ke ba selalu dibai sida suba enda sida engka nya matau menua kini betul amat maya nya rumah bala sida majid nya tadi ngenatai ke nempu kia sida iya pan bisi datai kia kenu ko cherita enda nemu nya ka nama kini nemu sigi bejalai diri tauka matau menua bala sida uhh chaling nya kia. Nyadi chukup maya dia meh bala sida jamit uhh majid bala sida majid bala sida ke ari tuai rumah bunsu tadi mayuh sida iya begulai enggau bala sida panggau bala sida panggau serumah pun bisi enggau lalu ka ngalah ke rumah sida. Iya ke panjai nya tadi kenu cherita rumah uba. Nya nama deh sida iya lalu niki enda chamang-chamang orang nya laban rumah nya panjai. Sida iya sebedau niki rumah sigi lalu tunu sida dulu. Enda lama laban rumah ke rumah daun deh atap daun. Dini nya bisi lama deh dempa api rumah sida nya perlalu chemeru kenu ko cherita. Nyadi rumah sida nya chemeru tu empa api sida iya pan lalu ngerari kediri. Iya ke endang sigi umbas iya ke lanchat bebai ke terabai duku meh. Nyadi iya ke semina ulih naban ke tubuh diri naban ke tubuh diri aja kenu ku cherita maya nya. Nya sida nya begau dia nyau belaban bepantap ngelaban orang ke bisi dia. Nyadi iya ke majak ngerari kediri tadi. Rari aja enda nemu ke bisi munsuh dini tu laban rumah panjai deh. Sida ke ngerari kediri nya enti dini tu empa api sida tentu lari ngemah ke nadai api. Ari nya sida tadi mayuh ke enda betemu enggau munsuh. Tang iya ke betemu besatup enggau munsuh ke ngerari kediri empu sebelah tengah laman mayuh sida iya mati. Laban dek nemu pemayuh bala sida Panggau nya tadi deh, bapa buah rumah sida ke begulai dini tan deh, kenu ko cherita. Nyadi dileka kitai dulu bala sida Panggau ke belaban enggau orang ke ba rumah uba tadi rumah ke panjai. Diatu kitai nyu ngenang sida Chaling nya tadi. Sida Chaling laban ke udah besemak enggau rumah nya tadi laban ditemu pama sida kia sigi nadai orang bukai endang sigi bansa tauka bala Sida sekaban meh nya reti iya. Tunga kia deh, ukai tunga ke menua orang ke selalu dikayau sida iya. Nyadi sida iya nemu nya kira bala. Dia meh sida lalu nguji ngesah kia kenu ko meda rumah nya ke angus. Ka nulung orang meh rumah ga angus. Nulung orang bangkat ke utai dia kenu ko cherita. Sekali meh sida iya datai dia, dia meh sida iya meda utai nyu bekestap betengah laman nyu belaban bepantap dia nya. Ukai rumah angus diri. Tang rumah nya sigi ditunu munsuh laban orang nya bisi bepantap dia. Nya. Nyadi sida serumah nya empu laban rumah ke panjai kenu ke cherita bisi menya enda nemu nya ke tunu munsuh laban lalu ngerari ke empu ke bukai tadi nya. Nyadi ke salah ngerari nya ke besatup enggau munsuh ba sebelah tengah laman. Nyadi iya ke lari ke bukai enti lalu rari aja enda nemu. Kenu ko iya. Enggai ke empa api tauka banding api meh nya. Nya kebuah sida rari lalu rari ke tisi jauh tisi kin bukai enda angat banding nya. Nyadi nyau lama kelama rumah sida iya pan udah retung amat amat api nadai agi. Nya api nyau nadai agi nya baru sida iya ninga utai ke ba tengah laman iya ke nyau ngalih ke sepiak kitu dini bisi dinga enti agi api tadi deh utai ke main main api deh. Nya baru sida nemu. Orang ke nyau bisi bepantap sepiak nyin, baru sida nemu nya utai kelaban munsuh. Nya, dia meh sida iya ke iya ke udah lari ke belakang kin tadi lalu majak ngelari kediri laban ditemu munsuh kai. Ngan mansang kia ne pia iya nadai utai dikena agi deh ngelaban utai nyudah mih angus. Kenu ke cherita rumah uba angus. Nyadi nama deh bala sida Chaling ke datai kia tadi pan lalu belaban enggau bala munsuh ke dia. Enda temu nya. Kadang bisi saru nya, bisi meh sida nya telaban ke orang ke ba rumah uba nya empu, ku jaku ka ngelaban munsuh. Tang dini nya kelala laban nya enda enggau nyawa-nyawa deh. Pama iya ukai bala ke enggau diri seretai tadi munsuh magang pama mantap ke duku ngagai dek ne pia iya. Ari nya sida ti mayuh enda saru. Kadang-kadang mayuh meh orang rumah uba nya mati laban sida chaling. Nyadi pia mega bala sida Chaling ke bukai nya bisi meh mati laban orang ari rumah uba. Sarok deh. Nyadi nama deh bala kitai Iban ke datai ke mantu sida ke rumah Bunsu tadi pan nyau nyamai meh enda temu ni bagi utai ke munsuh ke rumah nya tauka orang bukai. Kumbai orang rumah nya magang meh tekengka ke enda dikelala sida iya ukai bala sida ke datai ari menua munsuh meh nya lalu besatup enggau sida dia. Kenu ko cherita. Nyadi sida tu bendar-endar bepantap ari penyu umbas iya laban maya orang ngalahka rumah enda sigi dini hari tang sampai ke tawas empai munsuh diambih nya ngemayuh nya iya ke ngelarika diri tadi ngemayuh nya utai ke enggau belaban kenu ku cherita. Nyadi nyau lama kelama sida tu bepantap kenu ku cherita dia mah bala sida Chaling tu tadi. Laban ngasai ke bala sida ke selalu pindah kin kitu. Peda nyu mimit gi peda iya. Dia meh Chaling tu tadi lalu ngemai majung ngemai bala iya ngelari kediri. Salah tu pia deh ku iya enda alah utai tu. Lari kitai pia deh ku iya. Enda nemu ni bagi ke laban ni bagi ke tulung kai enda kelala sida iya baru datai ba menua nya enda iya nemu bagi orang ke sigi nguan menua nya neh. Ari nya sida iya lari kenu ku cherita. Nyadi sida iya lari. Bala sida. Ari rumah Majid enggau orang ke bala sida Panggau enggau orang ke ari rumah Bunsu tadi agi belaban enggau orang ke ba rumah nya. Nyadi orang ke sigi ngempu rumah enda lari sida iya ke iya ke sigi udah bepantap dia tadi iya ke udah bebai ke duku. Nyadi iya ke ngerari kediri ke belakang kin tadi nadai bebai ke utai sida nya ke ngelari kediri ga. Nyadi dua bengkah orang ke rari tu orang sida Chaling enggau sida ke ngempu rumah iya ke ngelari kediri enda nemu nya ke bisi munsuh tadi orang nya terus rari laban nadai utai kena ngelaban munsuh deh reta. Ke kena sida iya nya udah angus dia. Sida nya ke lari lari tubuh murus tubuh puang tadi. Semina ke rari ngemai ilang ngemai sangkuh duko nya ja ke belaban enggau ba tengah laman dia. Tang lama ke lama sida iya punas laban bala sida Panggau tu. Sida ke iya ke bisi belaban dia nyu nadai agi nya. Nyadi udah sida nya ambih kenu ku cherita dia meh sida iya begiga ka. Bala ke enti ke bisi kurang meh begiga ke nya. Tang nasib maya nya taja pan sida iya bisi kurang tang menda mayuh kurang bisi dua tiga iko nyadi munsuh dia nyau udah abih. Kenu ku cherita. Nya nama deh ngumbai diri mujul meh sida iya. Nya utai ke digiga sida iya sida chaling suba lalu enda bedau ulih. Tang tu nyut temu ke munsuh bukai. Kenu ko cherita. Nyadi munsuh ke ba rumah uba nya bisi ke agi idup iya ke lari tang iya ke ngelaban udah mati laban sida iya. Nyadi rumah uba pan udah angus kenu ko cherita. Nyadi peninga cherita Panggau ba tusun ke 14 deleka ka aku neka tu. Nyadi tusun ke 15 dinga kitai baru enti nadai penanggul pegila. Nyadi ku minta bala kita ke bedau subscribe ngagai Panggau Pengingat Channel tauka Dian Linang Channel, minta kita subscribe, like and share ngambi ke mayuh agi kitai bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita sekali tu. Nyadi nya aja ari aku, arap ke kita gerai lalu mujur dalam semua pengawa. Terima kasih peninga.